Puilano lamsogo chini Kokborok Technical tai Entertainment channel o. Tini norokni bagwi ang haino hai kothoma twi phaiyokha. Kothoma hwnkhe mohai, khoroksa officer chwla sak sakno belaino chalak bomtom gwnang hinwi uansugwi. Paithago bini se teibo bomtom gwnang chalak phai, bo sak sak phasimani, jalo kwchamani kothoma. Norok khnai tongdi o kothomano puilani simi paithak jora khalogwi. Ao, officer chwla bo kaijak, borjak, bini bwsabo tongo. Hai phano bini bihik tong phano officer chwlani bihikno karwi bo tei char panch jona girlfriend tongo. O bwrwirok saimano o chwla kaijak hwnwi, hai phano a bwrwirok ba o chwlani rang puisarokno nugwi da phasiwi ba tong siya. Phiya officer hwnkhe ba beton khe to bini gorom no hai se, masa prai 2-3 lakh no mano hai se. Hwnkhe obono nugwi da bwrwirok ba phasiwi tong saimanya. Hwnkhe salsa khe o chwlani to omo hai mang se bini danda. Tamo khe bwrwirokno phasirwi bini jaga sompoti rang puisarokno phunugwi bwrwirok bai enjoy khaio. Amtwi rok mang se bini. Hwnkhe salsa khe khoroksa bwrwi. O bwrwi khe belaino lekha pora bo gwnang, sijak nukjak, tei Tripura ni phataro bo pori phaijak. Hwnkhe o bwrwi bo Tripura ni phataro chakri khaimani company o. Hwnkhe bo yakarwi phai phaikha, hwnkhe Agartala saichung tongwi tongo, bwrwi sikili ta. Hwnkhe bini ma babu bo kamio tongo ta, hwnkhe bo Agartala saichung tongo ta. Hwnkhe salsa khe o chwlani office no samung da mano, hai khe ba chakri da mano hwnwi samung naina thangmani. Hwnkhe o chwla bai malaikha, o bwrwi sikili ta. Hwnkhe chwla saka je officer chwla, "Tabuk to post khali kwrwi, hoito post khali mankha hwnkhe nono ang sa rwno," hwnwi contact number kwlangdi hwnwi o bwrwini contact number rok o chwla narakha ta. Hwnkhe a salni simino a chwla, officer chwla, a bwrwi bai kwrwngwi tongo ta, phone ni bisingtwi kok salaio. Hwnkhe haikheno tongo ta. Hwnkhe salsa khe bwrwi bini exam paiya kho ta, hwnkhe last exam, hwnkhe abo bo Tripura ni phataro ma rwini exam. Hwnkhe bwrwi officer chwlano saka ta, kok saka to kwbangma podre podno salai phone twi bahai diba. Hwnkhe saka, "Ang bo saichung tongkha ani exam, 20 din ni bagwi nwng ano logi da rimano," hwnwi. Hwnkhe chwla to ako bini danda amtwi mang se hwnkhe ba. Hwnkhe o chwla, "Ao, tamo wngnai?" hwnwi saka. Hwnkhe yang nogo khe tam saka bihikno officer chwla, "Ani ekdom urgent meeting, 20 din ni bagwi phataro thang nangnai," hwnwi saka. Hwnkhe meeting se hwnkhe ba bihik bo permission rwkha. Phiya bihik omo hai rok hwnwi saimanya, bwrwini logi thana naio hwnwi. Hwnkhe o bwrwini joto khorcho, nini flight ticket ni rang hwndi, nini aro hotel ni joto kichu khorcho, nini dress paina hwndi, joto kichu bomang khorcho rwui twlangwi thangkha o bwrwino. Twlangkha hwnkhe ba hotel o se 20 din tongkha hwnkhe ba chwla bai bwrwi abo ba tamo wnglainai, abo norok sijinai hai se. Hwnkhe onek kichu borok relation rogo thanglaikha. Hwnkhe bwrwino 20 din tongwi exam rwrwi kiphilwi twi phaikha Tripura o officer chwla ta. Hwnkhe aphuru khe bwrwi bo, bo onek kisu wnglaikha hwnkhe ba, bwrwi bo kisa kisa hamjakma wngwi thangkha, kaijak borjak hwnwi saiman phano. Hwnkhe chwla o bwrwino bini sompoti rok phunukha, Agartala o tin charta jaga paijak, hwnkhe orono nono tonai, ani bihik tong phano nwng ta uanadi, nini bagwi alada ang jaga paijak, nono oro nok tisai rwnai, amtwi rok hwnwi saka, ang nwng bai no tongnai rok hwnwi saka. Phiya ba o chwla khe kaijakya, bo just time pass enjoy ni bagwi simi se. Hwnkhe o bwrwi bo bini hamjakma o kwlwgwi thangkha. Hwnkhe aboni yagulo kheno o bwrwini uporo mang chwla khorcho khai tongkha. Maso prai bini uporo simi se prai 70-80 hajar taka khorch khaio. Je jaga thana nangkhe gari rwi tongo. Paithago bwrwi bekar jaja saichung tongma se, bara tongma se, nokni bara bo chwlano rwi tongo. Paithago bini nogo mamwi songnai porjonto se officer chwla rwi tonkha. Khe bwrwi ba to khusi wng sinai bwle. Hwnkhe joto kisu nangmani shopping khainani ri kamung chumung joto kisu paino chwla mang khorcho rwi tongkha. Hwnkhe abono karwi bo bini char panch jono girlfriend tongo o chwlani ta. Ako rang puisa gwnang bwle. Hwnkhe a bwrwi to khub sijak nukjak, haiphano phasika bini hamjakma o. Hwnkhe paithago hwnkhe o bwrwi sikli. Bo se ulta risi kai tong sio. Officer chwla bini soi soi bihikno rang puisa rwkha, kamung chumung rwkha, tei nok rogo thangwi tongkha hwnkhe Aswk khe risi twio, "Nwng bo bai ta tongdi, nini bihikno kagwi rwdi, ang bai se phaisidi ani room o," amo hai rok sal brumno o chwla bai walaio ta, officer chwla bai o bwrwi sikili. "Nini soi se bihikno kagwi rwdi, nwng ang bai se ma tongnai," amo hai. Hinkhe ang office ni kiphilkha hinkhe bo se lama kasui tongwio, ani nogo se ma phainai hinwi. Hinkhe o chwlano bini nogo twiwi prai horni 1ta 2ta amo hai pore se aphuru se chwla thangmano nogo. Hinkhe bihik to nichoi sondeho nangsinai, aswk da office horni 12ta 1ta. Hinkhe kwbangma kok chalak rok saio bwsai bihikno methebo ta. Mohai tini bini friend ni office staff ni nogo panda rok hinwi omo hai rok koto kisu sawi bo hakhe mang kati kati tongo ta. Salbrum se omo hai problem phai chwngchu. Hinkhe o bwrwi sikili khe soi se officer chwla bai kaijaknani. Phiya officer chwla hinkhe just enjoy ni bagwi simi time pass. Hinkhe kwbangma bwrwino to officer chwla mohai enjoy khai simi yakarwi rwo. Hinkhe sak sak chalak khai ma tongo. Phiya o bwrwi sikili khe tei kisa juda, tei kisa sijak nukjak chalak ta. Hinkhe paithak khe belaino problem khaikha, hinkhe o chwla buchiwi twrwk twrwk chalak naikha ta. Rang puisa to nasukno bini thani o bwrwi sikili to kwbangma bini borok khorcho wngkha. O chwla mang chalokma tongo masa prai 70-80 hajar taka. Hinkhe paithak o chwlano se nango hai ta bo. Hinkhe paithak o chwla phailiya bwrwini nogo, bini nogo thang tong khe soi soi bihikni nogo. Hinkhe aphuru khe bwrwi mungsa kok sayawi direct a chwlani nogo thang achuk tongkha. Hinkhe bihik chwng wanajakha, bini nok nukhungni borok joto takhuk bukhuk wanajakha, o bwrwi se thangwi, "Nwng tabuk ani room o himya khe ang thas thangliya," hinwi oro achugwi tongkha a chwlani nogo. Hinkhe chwla to lachijakha, wanajakha, hinkhe aphuru khe bwrwi o chwlano domki rwkha, "Nwng ang bai kaijakya khe, nini bihikno kakya khe ang case khlaiwi nini chakri pairi rwsinai." Omo hai rok onek kisu domki homki rwi tongkha ta. O chwla sak sak chalak hai ma tongmani. Belai khe tabuk jwngjalo kwlai khe ta. Karon o bwrwino naya khe bo case rwui onek kisu bwrwi rok to problem onek kisu khai man ble. Onek kisu phandil khaiwi o chwlano chakri sokornai amo hai mang humki sumki rwi tongkha ta. Hinkhe yang bihik bwsano bo kagwi maya. Hinkhe o bwrwi sikili khe bihik bwsano kakdi, ang bai se phaisidi amo hai. Hinkhe omo hai aswk problem. Hinkhe bihikno to bo kwbangma kok chalak saino bo methebwi tongo ta. Hinkhe mo hai khe bo phaisikha. Ao, tabuk o officer chwla sak sakno belai bomtom gwnang chalak hai ma tongwi sak sakno phaisikha. Tabuk bo bihik bwsano kagwi o bwrwi bai thangkha hinkhe bo bihik bwsano maya nango. Ar bihik bwsano maya nangwi bihik bwsa bai tongwi tongkhe bo o bwrwi duniyani bwskango, lukuni bwskango o chwlani bagwi phunugwi, kubui tamo phunugwi case khai bini chakrino pairi rwnai, omo hai hinwi bono humki sumki rwi tongkha. Tabuk khe officer chwla bo khe o bwrwi sikili bai de thangnai, naki bihik bwsa bai de tongnai, bo sak sakno phasikha. Ao paithago jotono hambai khalogwi chayawi khwnai tongmani bagwi. Ang paithago obono kok kwcharnai, norok sak sak angno chalak, ani tei chalak kwrwi amo hai rok ta uansukdi, je ang bono thokai mankha amtwi rok. Tang hinkhe nini se chalak bo teibo tong hai se, nwngbo salsa phasinai hai se. Ao, norok tomungno nongthani kwbangma sajani kothoma rok tong hwnkhe norok ang bai share khlai mano kubui kothoma. Ao, norok tomungno chini channel o kwtal hwnkhe ba please subscribe khai di, share khai di, tei kaham nangjak khe like khai di.